Ayah dulu jomblo deh taruh. Hari lah jam 10, ha. Bisuak nyabik tu juo dapat. Alok mah ni. Ha, tu ka ma ko? Ka lalok. Eh, dak jantan dak babuek biliak di rumah urang gaek di Minang, Yuang. Dak ado urang di main. Ado gadih sabatang nan ka lalok. Nan guru sudah gadang, ateh nan lalok, ateh nan nak. Disuruah lalok. Itu macam matonyo. Di rumah kekonyo. Eh, deh. Memang. Yolah, den suruah lalok, eh. Ah, kato ngerutok, deh. Suruah ka lalok, suruah ni amak ni. Cukuik dia bedosi, den. Ni buek kamar rancak. Nan awak suruah lalok. Dikasiah antah baa ko lah. Payah dek laki ko di Minang. Suruah nyo gi pek lalok dek. Ngopek baa lah. Pirang gek awak yah. Baleh batarimo se, apo ado leh. Ih, ondeh. Malang manga. Duit nan tataruang. Wai, salah. Cuma sindek-sindek. Eh, kantuak se mato siko sorang se rundo. Ni urang maliek nan bilu petang. Sampai bau sabilan sakali ilang. Ilang cek tu lah. Ko lai lah kawan duo rundo. Tak eh, tibo-tibo tu. Kadang-kadang benda tu. Aha. Kapuak ah. Iyo, bana ado nan kapuak. Baa caro? Dari ma ni? Sia bawa ang, Bang? Juak, mano bawa ang? Tadi cek tu, udah, tu udah. Tahu nama. Jadi, baa? Kan kok antu ang tadi. Iyo. Jadi, baa? Kau marunduak ini? Mando-mando ah, luang lagi jang. Rundo, jang mando ceknyo. Bah? Rundo. Iyo, rundo awak kini. Jadi baduo se ini? Kecil, bah. Dak rundo dah. Dak. Rundo awak kini. Baduo se awaknyo. Ampakak. No, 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 no. Iyo, Kak. Eh, patang se. Urang bawah tu mati, mintak rokok. Pacah tu. Kalua bana, ah. Antenyo urang kecil. Urang mati. Urang mati nyo antak di oto. Apo nan bagoyak dak pitiang tu, ah? Eh, hei, yo. Di sana siko ndak rokok, nah. Kok bis? Kumbali dibuek siko nan kecil kok abih. Jadi, baa kah? Patang urang barentak mati badarah tu. Tak tawang. Oh, lai tu. Tu ah. Aku dak tawang, Ciang. Pi dakek rumah. Kan tadi dak takuik dia ni. Eh, nampak antu ni gulai, nang tanggai sarawa antu. Eh, den patang ampek urang nan takuik. Sombong amat. Itu urang nah. Kecek sia? Kecek mantu ah. Kecek apo lo takuik-takuik kan? Bagi lah. Den kok jenis sakali ang sobok tangah malam takuik den. Den tu dak kan? Iyo. Sobok den cancang. Iya, iya, iya. Ih, tanggai lah urang ka bagak. Tu ba, apo namo senter ang mah? Tingga. Ni lain namo HP se, senter HP se. Beko awak rundo, kecek lah maliang urang ko. Urang papa urang ilang, sambilan patang ah, banang limo. Ah, jawi tigo ikua. Ah, ah, takuik ah. Dah, ah, takuik den tu lo. Engkau sobok den gulai ah, iyo den tanggai sarawa tu. Baca. Den kok gadih tu den pabini. Tu kok gadih nah. Kok jando ba? Dak, bamando jo ang liak. Kok jando? Ang bamando jo ka den, tapi den lah babini, bamando jo ang ka den. Marah lah tu, samo dek tu. Jadi, ba, takuik lah tu. Sok kareh tu urang. Den karajo ni. Sok takuik den tu, ke. Den nampak tu, ke, lari. Eh, sakik bana paruik buayo surau dah. Hah? Apo, ah? Hah? Apo? Bini nasi. Hah? Keceng kawan nan pakak lah. Dia pai buang aia dulu. Ah. Apo? Mah? Yo. Balik lah, eh. Pernah. Sorry, sorry, sorry. Iyolah, bang, en. Eh, aku dulu lah. Pacun tu suruh, ah. Ang takuik, ngah. Apo ang takuik nan tu? Oh, kajamban ang. Ang kuah-kuah lah jam 1 ari ah. Lah, ansuah lah, lah, bah. Lah, ni lah. Lalok cek ang, biak ka barundo. Iyo lah. Eh, lalok. Eh, sia nan manantu, jan bagai, jan ado urang manantu-nantu. Manantu, manantu. Pek lah. Yo, pai. Eh, awak duo pai lah. Tigo. Eh, lah. A few moments later. Ha, ado nak urang lah. Ma nak urang dia. Di cium dia tingga lah. Ma nak urang. Eh, iyo nak urang nyabuk perundo dia. Di karajo ni, memang dia. Ndak takuik dia tu, eh, ya, ye, nampak hantu dia lari. Karajo ni. Pangan, ya. Ah, ini cigok, eh, sudah perundo, ah. Yo dakek siko tu, urang ni, urang ah. Nan dakek ado ma? Batu. Ah, ko batu ah. Ko nan batu. Nampak darah, nampak darah banyak nan tu ah. Merinding aku ni. Merinding takuik nampak darah banyak nan. Ang ah. Panakut. Oh, nampak hantu ang tadi. Bantuak ang tu hantu tu. Dia takuik den. Panakut. Udah hantu dah takuik den lagi. Gaya ikut hantu ah. 14 taun den baceko karajo den yang ah. Tak pernah den hantu mah den libat. Sombong amat. Ang ah. Takuik hantu. Tak takuik. Kuah, pegak ah. Eh, ah, kok hantu. Kenapa? Kin kapan sia tingga? Ha. Rajo ni urang nang hotel mu. Hilang. Sok bagak lah. Ha, kaliang luak siko ah. Ngako lah kau. Ih, naiak lu si rumah nampak ni. Ha, den karajo kok niaik buruak tu, hai, mandukung wak sae. Karajo urang gadang sarawa ni. Dikabek kaliang ni. Mana ni pangancak, eh? Lia. Ibu ang. Lia. Lia. Eh. Ngam siko ko. Eh, malam hari kah? Kok siko lah? Sakadar itu rumah lebih dapat ang. Buliah elok lamak rumah lah. Adiak-adiak tu barapek. Ni. Cek ni kok naiak si rumah ni dah. Indak, ambo si rumah, tapi dia nunggu bini dia dah. Eh, iyo lah. Kuliah dia tak tu lah. WA lah, WA dah lamo lah. Ai, dah lamo lah. Lu manga tadi? Lu bobok putiang, tak kepo bobok ah. Tapi ni dia sebiak kiamben yang. Ha, Liang. Iyo, iyo, wak, wak ni, Liang. Iyo, manga ah? Ah, ceko ah. Laweh jo anto nah. Maninggi-ninggi takuik dan tu, dia nah. Ni tu parah. Sok-sok nak takuik dan tu. Antu nak takuik. Dia ni takuik tu. Dek, dek, kok dia, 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 dia takuik. Wak racun, wak lah. Dia buek kain kapan? Kain lipek tu nah. Kini ma? Ni pai rundo. Tu bahasa urang karajo tu. Ambo tagak, tagak suduik ni. Awak intai di ma nyo rundo. Ha. Nampak nyo tagak lah. Karajo nyo. Buek pocah-pocah. Jadi, jadi, jadi. Nak panca lah bana. Jadi, jadi, jadi. Ha. Mano urang ni? Aduh, susah. Apo? Baju suduik tu, tu baduo mangkak-angkak ah. Manga mangkak-angkak lah. Di siko sudah, Pak. Ambiak duit siko ah. Ha. Ado den duit dah. Ah, baliak tu listrik tu dulu ah. Jan, jan lai. Tahu den pinjam kawannyo. Ah, deh, deh, deh. Ah, deh, lari sateh lah. Deh, deh, deh. Iyo, mintak karajo. Ini dak. Ini dia bagai yo. Apo nan dicaliak kalakang bagai se, ha? Aku, ha. Kaki sia nan ka patah iyo. Ni ngecek tadi. Anu tunai tu. Anu nak bini ni. Salah, Allah. Sok-sok bagak mangareh. Ka matai hantu lu caknyo nah. Wah, nampak dari mudiku tu lah kaca. Eh, hei, udang sarawa seduo mah. Anu, Mak. Ma. Wah, wah. Wah, ma, kok, nggak pakai sayang, ah. Mangang. No, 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 no. Patai palo, ah. Patai palo, ah.